Joto no lamchok sao Rajaha ni Khupo channel dei khe. Aini mung khe Dobin Chongpring se, joto Tripura hathe akhe Indian phathar tongnai rao pho no tini bo nang no ang ma sirimo khe bo sei. Taoh khe jang chung achu bai kauma salai nai, bo khe ang khe taoh khe Purnojoi para wo souhphai ye tong mi. Bo Purnojoi para ni khaukchuimo rao no salai nai ni baoh panda wo bo achu bai khe kauma salai nai. Achu, nini mmung skang saigra di. Aini mmung khe Ranguna hing yag ou. Akhe nang ni para wo current rao, lama rao le souhphai ha de? Current singanaima hing le singphaimo no. Abo no lama lamjaha rao wo bdu sing ye ada khe sing ya khe, taoh ni lasing ye pho, khuis khupho kroi khe ar no bera ye tong ya gra ha, current kroi. Hing khe lama le nang thing yo gari rao ha ha ha? Gari phai hing le phai ou, hakhor kthu kthu khe ye, kuno somoi watoi kroi, pantoi kroi phuh khebu sa bo Jigol sora ni jora kuno rokom phaimai ou, watoi pantoi tong phuh khebu gari gora phaimai ya khe chung khaukchuima khe hingmo bai khe se chung para wo hahthi kanthi hambu samung sniya samung rao no chung khe be ma tong ou. Hing khe abo gari pamo bai nang para le bsa ha chal? Abo gari pamo bai jang chini para souhphainai khe emne para ni bsing yo chung lasing khe emne 2-3 kilometer ni se salai ye tongnai. 4 kilometer rao ne? Akhe taoh bo nini uklau wo nouhmo le nini de? Bo nouhmaimo khe aini no. Akhe bo taoh wo nang bo gari bu pa ya ongphi tong khe, ordek se pa ong tong khe, bo ita rao brekhe rka ye lapaiphi tong? Ita khe chung kander pocha khe ma hao ou. Beino hori ni khebu thaiha ni 10 taka. Akhe gari bai tuibianai khebu emne ita 150 rao, 100 rao sori khe 2000 khe ye rang ri ye chung ma sao ou. Mane bazar nching yo nang gari bai tuibi phi ye tre 4 kilometer hoh nai. 4 kilometer ni ita thaiha ni 50 khe ne mar nai. Khe bo block pho de 50 mari? Block khe 50. Ita gboi khe? Ita gboi khe chung ro 6 taka khe mari ou. Khe cement rao le brekhe lahoih nang aro nching yo? Cement aro ni tuibimo khe ro chini thing yo gari bara 50 taka thaiha ni ri phi ye, tui phi ye, boro khe uchih 50 taka khe chung labour no hori ma la ou. Akhe nang le bo nouh tangmo le khe abo ita homo bai, rkamo bai se bini hori nai khe nouh tang thing le aring song thanng ha koi, abo rang bai le kaska ya. Abo khe chung, abo rang bai khe kari mai ya ong tong no, lupe baohpe pho khela mai ya, keha knoi khebu khasouhmai droi, nije ni saksi khuisoi mai nai brouh khe. Khe taoh bo nouh maimo le kma bo PTG hing yagmo de, brum thohma ni hing yagmo de? Bo khe 2 lakh khe rega bai 40 hing ye khnamo no taoh wo khe 2 lakh khe se klái ou, poila 70,000 khe mai ou, yakgu khe 80,000, last paithaohmo ni bo khe 50,000 khe mai mi hing ye se o being painai rao no sing ye khnamo. Akhe bo nang para le bsa bo siso kaha no taoh wo gari gura paya, current kroi, akhe bo PTG ni current rao pho songphai ya khou ne ro nang para le? Kroi. Khe nang para bo sipsuh kaha no taoh wo jora wo? Kroi. Chini para khe kompokhe wo pho 70 rao le kanai ha, chaya khe thik thik khe ye hisab ong tong khe 70 pho se bo para lainai ha. Bo para khamo, nang ni para. Bo khe buktui sub division bsing yo klái? Bo khe chini khe, Ambasa sub division no klái ou ne? Block khe? Ambasa. Khakchang ha bari khe achu no. Akhe jang chung tre naiphi nai, bo khebu PTG ni, akhe bo jang khe bale 1,30,000 ma maimo. 1,30,000 bai full tangnai hingmo, full tangmai ya. Kma mi hing khe, brang thing yo gari gura paya, akhe, ma mi hing khe hoho ye se, bini yakgu la ye se tangnai bo ye. 1 lakh 30 ma bini bsala ni nouh bo 1 lakh 30 ma no full tangma tangmai ya khe half jora khe se pairi ma tong ou. Ma mi hing khe, ka ya khe ada le tanglamai ya song thanng ou. Ma mi khe 4 kilometer bazar nching hosai tui pho 4 kilometer no brouh bai ho nai uchih ha ongphimo ni bo ye. Khakchang ha joto no Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no tre video kta mai sanai ni baoh panda wo nang.